Mae gwastraff bwyd yn cyrraedd y safle ac yn gael ei drin a'i ddethol am elfennau gall gael ei ailgylchu. Wedyn mae'n cael ei fwydo i fewn i'r treiliwr lle mae'n cael ei wahanu fewn i ddau beth gwahanol. Yn gyntaf mae'r nwy methane. Yn hytrach neu llwng mas i'r awyr, mae'n cael ei ddal a'i ddefnyddio i gynhyrchu trydan. Mae dros 90% o'r trydan yma'n mynd i'r grid cenedlaethol a'r gweddill yn cael ei ddefnyddio gan y sefydliad ei hun. Neu ar y llaw arall, gall y methane gael ei lanhau a'i ddefnyddio fel tanwydd mewn cerbydau, neu ei fwydo i fewn i'r system nwy cenedlaethol am ddefnydd mewn cartrefi a busnesau. Yr ail beth gwerthfawr sy'n cael ei gynhyrchu yw gwres. Mae trydydd rhan o hwn yn gwresogi'r sefydliad ei hun, a'r gweddill yn mynd i wresogi ffactrioedd lleol, bron fod y broses gyfan yn hunan gynhaliol mewn trydan a gwres. Peth arall sydd yn cael ei greu drwy'r broses o dreulio anaerobig yw traul trwm, sydd yn llawn daioni a nitrogen, gall cael ei ddefnyddio fel cwrtaeth ar y tir. A gan fod pris cwrtaeth yn codi drwy'r amser, mae hyn yn ffordd wych o roi daioni nôl i'r ddaear.